Jalan yuk. Ayo Kak, yang tinggi ya Kak. 3, 2, 1. Belum bisa, Bapak. Aduh, kenapa ya? Sini, Pak. Ini kasih makanan dulu. Nih. Sarung tangannya gantian adik. Aduh, sakit. Bentar, lepasin dulu. Sakit ada. Makanan dulu, kasih. Adik mau ngapain, Dik? Ayo, 3, 2. Sini ada, sini. Yang mana banyak, Pak, nanti dia. Adik suka, Dik. Nih, terbangin lagi. Papa yang banyak. Jangan dipegang. Udah ambil lagi. Banyak. Kan. 3, 2, 1.
Fami. Yang kencang. Sana. Lagi Fami. Jangan biar Kak Dedek, biar kakaknya dulu. Nih Fami. Yang kencang ya. Keren. Lagi. Apelin Kak. Yang kencang. Ya. Oke. Namanya siapa nih? Fami. Gimana rasanya Fami main burung free fly pertama kali, rasanya gimana? Bisa ya. Coba lagi terakhir. 3, 2, 1. Yang kencang lagi. Keren. Oke, bentar. Nah, pinter itu, langsung bisa. Yang kencang. Yang tinggi. Yang tinggi. Yang kencang, kencang. Kebalik itu kepalanya. Udah bisa loh. Yuk. Nah, jadi kalau kayak gini ya, turunin dikit. Nah. Oke. Ya guys, sekali. Oke, namanya siapa nih? Fajri. Bagaimana rasanya Fajri main burung pertama kali? Hah? Seru. Seru ya. Oke, terakhir. Oke, makasih ya.